semeton, rahinané mangkin wénten ring, jadi Griya Babakan ring Cau. Rahayu STI Bali menghibur ring Pawiwahan. Nyén pakaian dumun. Ki Mangulu, Ki Kak Gaul, Kakak. Cak tentu tinggal kéné téh. Ini apa? Kéngkén daripada salah. Siap, siap. Daripada salah. Siap, siap. Men, dua di kéné santai bibih ji pait. Oh, gitu. Menak gelah. Ada. Aduh. Kok deh? Mana kéné, ibu bos nak marah yang tidak sigap tuh ya marah. Daripada raga kena debat kan. Baik kan, beri dia apa yang ada. Ya, pidan totoné dugané taun kuda asalné totoné, makané cang agak bingung mareka. 6 tahun yang lalu. Yén sing pelih dini asané cang negak, Man. Dini nyuruh payas betang do beteng itu. Ini baru berarti nih ya, baru ya. Kok pengalaman ini kan monto gén. Cang lén ben pengalamané. Ugas makarya dini salah masuk. Aduh. Griyané dajan kan nyelekit. Tapi saya mulu selalu salah masuk. Ping pindo man ngopi. Ternyata manis dini. Oh, manis ya dini kena. Jangan awak aing mah perlu, toton makané bingung, cang. Asané nak taén cara dicapu, cara dicapu. Apa dicapu ta ya? Asané pernah ke sini, gitu. Oh, pidan tuh duga cang mai tuh, asané umur cang mara 17 tahun. Wih. Oh, 17 tahun. Nyai bu wayah ngeletak ke basto. 17 tahun cang uga ento li, kondén cang ajak li ya, kondén cang ajak li. Nu bagus tunang cang pidan. Tunang bagus. Nu ganteng tunang cang sing iya ajak cang. Ibi nyai ngaturang. Lewat HP nyai membanten. Li, raga nu sigap sebagai seorang wanita, pokoknya ada karya kéné nak sibuk. Oh iya, nak wani alo nyemak kamar, nyemak samput, langsung ngundang ke peragaan. Nak lo buat acara kéné kondén ke salon. Kondén urut. Terus pegat-pegat nih. Iya, ibu-ibu konyang apa ngangge ini kebaya nih, onyang ngecring-ngecring uling sana, nak dengan anak lo tuh yang mau kebaya dilihat tadi di bawah malu, oh. Bling, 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 konyang, bling, bling, kata lo. Ah, yang ibu tuh cocok bling-bling nyai, belah-belah batisé. Akan bang, kalau jawab ini aja kemper, yo. Lewat aja sandalnya. Nih, seorang wanita terlihat cantik pasti karena ada laki-laki yang bekengannya luar biasa. Oh. Jadi, sing cocok ngalih nak muani tetep empat sehat lima sempurna. Mana sih, Bang? Yén mantu nak muani jadi tuh harus siap 4 sehat 5 miliar. Weh, apa 5 miliar? Iyalah, kecantikan seorang wanita itu tergantung bagaimana suaminya merawat. Liwat sing lain merawat, cang bagus, cang nyak kepayas, deh. Cang terpaksa yang nyewa Bali Beat. Cang luwung, cang luwung, ya, weh. Nek pada sugih, kita sugih. Main deh, main deh, kipas sing kita ngomong nih, mik pengajian. Sugih, kurang ini sugih, kita sugih, nih, gitu. Meh, pada sugih. Yang penting kan pakaian ngaceng gentong. Eh? Yang penting kan tukang, apa, tukang sport, apa. Yang penting kan payas pengantin kan, luwung, gitu, Bang. Pegat-pegat, mik. Yén kan luwung payas agung, mewah, cang putih kuning. Yé, kalau nikah, enggak. Ya, iya, pilih putih kuning, makanya ané kudangan tuh salah kéné, yo. Salah ngabo kado. Iya. Apa kaso, apa? Ini udah mati. Kaso. Ya, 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 coba aja pikir, no. Mara neked dini pesan, no. Ngajeng dumun, rika, ngajeng dumun, tapi sing wénten. Enak-enak menuné. Iya, betul. Cang nganten pidan undangan nasi jiro, nak banget. Saya dalam. Sing, beberapa gén nasi jiro, ané lénan, no, nakil, ujung jumlah. Mau bekal, mau bekal nasi. Ya, kalau nak camping. Cak penyangga, baru. Kodok lah kuluk. Empat. Lu ya. Ciu. Nah, luung-luung adané kulukné Barbie, Robert, lemahné irimpek. Oh, makanya mara ya ngomong ya pasti ya asalnya kéné. Oh, Li. Oh, Li, nak ya nawang ya cak. Oh, demen ya, Li. Lah, yang kuluk kan bisa bengong oleh dia tuh. Sing dingeh. Nah, apa angin tuh ada? Mati pikak gaul lah. Geser, geser, geser. Sing ada unduk, ada nak mik bisa kena angin ya mati. Oh. Main, main. Udah mati mik itu. Oh, terus. Nyidang sing morto kéné. Ding, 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 ding. Hah? Mati tuh, kemarin kan bayi 20 ya kan. Mati. Oh, ini hidup, ini hidup. Oh. Oh, mati ya. Sing ada ya Mang Ulun. Rencana kayak gitu namanya. Jadi malu betul. Ayo ada mik kalau kita itu. Oh, nak settingan itu, ah. Oh, settingan di luar. Oh, gitu, nah, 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 nah. Oh, ya, ya, ya. Ah. Oh, settingannya di luar. Nyén gelem, nyén aja dini kan oyong raga teko né jang mitu di Nah, pantayan ada pergi no serepet motor dini. Wah, lagi. Oh, nak settingané nak dini. Oh, yén kéné sih luung dini, kok dini, dini lah. Kok adané raga tugas tadi jadi penyanggra dari uleman sané ledang rauh. Ngibur semeton durané sané ngajeng. Rasa bagia né rasa yang jani dinané ané. Nah. Pawiwahan mamargi saling sayang, saling kasih. Oh, ini hari spesial adané jani dok ning wasi. Uling milah-milah para ulamané. Penyanggra tamuné jak uling jam 8 suba mapayas. Saja. Gening dék urip to. Saja, wah, to dekorasi was to. Méh, luwih. Apa niki tasnya? Tas. Ya. Tas. Nyai dini, Nyai, tas. Besok cek konyang to ilang, ya, nak. Iya, nak, Bang. Abang kali ini yang mau minum nanti di rumah ya, di sisa gelas. Ini, boleh. Yang kurang ini lagi dia batuk, setengah gelas ini gin sebelum karbit, belum kebit. Ini bawa bakal. Gelas deh, enggak? Tuh, Bang, lo. Dia cakap ini. Sisir, ini sisir untuk biar rapi rambutnya. Nih, disisir nih ya, ya. Ini apa ya? Ini mungkin tempat gelas. Luar biasa sebenarnya, nice, dancing in the background, now is the keyboard and trying, trying, trying. Wah, luar biasa. Wih, nak mulai dini, nak kau dini, nih. Mulai dini, ini nyanggra, nyanggra, nyanggra. Nggih, swastiastu. Nggih. Nih, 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 nih. Nggih. Foto dumun, nggih. Nggih, rahayu. Rahayu, aduh, sukses, aduh. Wih. Ora ke background nih, ya. Milu. Background, background nggih. Kesempatan jani tuang. Gitu. Terus, nggih, tiang nyarengin mriki. Né jani Bali ané arepang tiang dadi pengganti sayang ira rama. Aji ya. Oh, di sisi nyanggra tamu sané rauh. Iraga tak winaluya pajagan. Oh, raga pajagan. Pajagan, jani nyanggra tamu sané rauh. Menawi karena sibuk sang duwé karya ten sami boleh nyarap. Raga langsung nyanggra. Kita nyanggra. Para, apa ben para semeton sané durung ajeng, durusang ajeng dumun. Nggih, tanggiang kirang langkung. Menikah adalah salah satu aktivitas yang merupakan kehidupan, menyambut kehidupan yang baru. Betul. Aktivitas, Doli? Menikah itu adalah aktivitas. Udahnya orang aktivitas. Ya, karena kegiatan yang baru, Toton. Oh, betul. Yén pidan raga kan pedidi, kija kan bebas kan. Benar. Lu muani kan nu semasa masih remaja kija kan tadi kan. Aja. Tapi ketika kita sudah berdua, sudah mengikat diri menjadi sepasang suami istri, benar, itu harus ada izin dan harus ada persetujuan dari kedua belah pihak. Ada, kita mempunyai aktivitas yang baru. Yang baru. Bilang magetet sih gitu ya. Aktivitas raga mah beda. Di suba né makurenan kondén ada panak, urus kurenan. Di suba né pekan cang makan. Bapan li ya, bapan li uling kelem, uling sing idang bangun, cang manjus-manjus bangun. Ya, maduan ni manjusin. Cang manjusin tuh. Pantes nyai manjusin kan bangun ya. Kak gaul nak tinggalan. Listen awang. Kak gaul eh. Né meliang cang baju long dress tipis warna putih bening. Tuh kada né meliang. Kak gaul. Cang. Ah, dia pecah nih ya. Cang, dok cang gisi bang cang.